Buenos días, estudiantes y padres de familia del Colegio José Acevedo y Gómez. En este video encontrarán información relevante para entender y desarrollar las actividades de las clases de teatro. Bienvenidos. Este es un video complementario de la actividad 1 Sonidos de mi país, donde podremos escuchar una recopilación de ambientes sonoros comunes a la mayoría de los colombianos. En primer lugar, veamos el siguiente video realizado por Señal Colombia para poner a prueba la memoria auditiva de algunos compatriotas. Escucho música de salsa. Ahí como fiesta, De... chucu chucu. No, me dieron hasta ganas de bailar. Yo creo que de Cali. O sea, yo me imagino caminando por Cali. Cali. De la capital de la salsa, como es Cali. Cali, ¿no? Cali, las fiestas de Cali más o menos. Como de salsa de Cali. La gente está gritando, ofreciendo sus productos. Es como en una ciudad, pero pues en la parte como comercial, música popular. Típica zona de tiendas y de cosas. Bogotá. Como el centro de Bogotá. De la ciudad de Bogotá. En Bogotá. Me siento que como en un pueblo. Por ejemplo, como en el Ricaurte aquí en Bogotá, que es bastante concurrido. Sí, superurbano, Bogotá. Bogotá. Bueno, escucho como selva. Como varios animales distintos también. Selva tropical. Siento que voy en un río. Me imagino así como en la selva. No sé. Pues supongo, no sé, Amazonas quizás. Y Amazonas. De la Amazonía. Me imagino que es como en el Amazonas. No sé, como que si estuviera en la Amazonía. Amazonas, pero así muy en el fondo. Tambores, baile. Ah, es de la costa, pero no logro saber qué región exactamente. Atlántico. Como de la costa atlántica. Diría que una zona del Pacífico, pero no sé cuál. Valledupar, César, Valledupar. Claro, nuestro Pacífico colombiano. Carnaval. Carnaval. Eso es por Barranquilla. Sí, es como un carnaval, como viendo un desfile de gente bailando y con pues todo el ruido de las demás personas. No sé, esto me suena muy como Brasil, como Río de Janeiro. No, silletero, ¿no? Entonces sería en la Feria de Flores de Medellín. Es que diría que las flores, pero también me confunde un poquito Barranquilla. Ahora, escuchemos ambientes sonoros de un lugar específico del país. Te reto a que intentes adivinar antes de 10 segundos. La cara de los cerdos. Está cotizando chines, bodega de Camisa Victorino, desde 8.000 pesos, toma y tenis, zapatillas, calzado original, punto de fábrica. Espectacular, sorbete de guanábana realmente exquisito, sorbete de guanábana muy sabroso, bien frío, bien refrescante, pero económico, muy económico. Traiga solo unas moneditas. Oiga, es que aquí prácticamente no se necesita plata. ¿Eso plata para qué? Unas moneditas nada más, para que se deleiten con exquisitos sorbetes de guanábana. Ya no le puedo regalar la última flor. Por último, hagamos un recorrido por regiones, escuchando varios ritmos de nuestro mágico folclore. Hoy
vamos mi Marquito, que te llevaré al 15º Festival en Guararé. Ahí vamos mi amorcito, que te llevaré al 15º Festival en Guararé. Recuerda que la actividad consiste en recopilar 10 sonidos que puedan ser comunes para nuestros compañeros de clase y que se puedan incluir en la categoría Colombia. Luego haremos un collage dibujando las imágenes, sensaciones, sentimientos o ideas que nos evocan estos sonidos. Se pueden grabar los sonidos directamente con un celular y también se pueden descargar de internet. La idea es poder socializarlos durante los encuentros virtuales. Aquellos que no tengan los recursos digitales pueden realizar un listado y una descripción en una hoja con buena letra, incluyendo el collage. Puedes utilizar diversos métodos para recopilar, recortar y pegar los sonidos dependiendo del dispositivo que uses. En la descripción de la tarea te dejaré enlaces a tutoriales con explicaciones sencillas. Para PC te recomiendo Audacity, es gratis y fácil de manejar. Y para celular te recomiendo Filmora Go. En la cartilla encontrarás los enlaces y una breve descripción. También puedes cargar los sonidos por separado en la plataforma Teams. Entonces, manos a la obra. Y bueno, eso es todo por ahora. Recuerden que pueden enviarme sus preguntas por medio de la plataforma Teams o durante los encuentros sincrónicos. No olviden referenciar sus evidencias de trabajo con su nombre completo y curso antes de subirlos por la opción de tareas. No importa si son archivos de audio, fotos, videos, enlaces o documentos. Los saluda su profe de teatro, Jorge Caicedo. Hasta la próxima.